martang yang mahita. Asini roha madihamu do dame nasian debata amata do sian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli jamita di pesta paduahon perningotan hasasaur nito di Purbadia manang najujut tadok Pentakosta na paduahon tanggal 10 Juni 2025 imana tersurat di Titus biddu tolu mamuka sanaya sada sahatro di ayat walu ujahama bihita paingot manasida asa meroha nauduk mengului panggonggomi na mga rajay. Uhot ringkas tunasa ulaw na dinggan. Unang ma sihit sahidongan manang natokar. Naing ma parroha na labok, parroha pangadju di sa luhut halak. Ay dohita na julo akanaoto, natuis, nalilu. Pinarhatuban ni ragam ni hisap-hisap doho sakap-sakap. Taulahod do hajahaton dohot lati-lati akka hagigiyad do hita jala masih hosoman alay disima tarida habasaon dohot habasaron di debata si palua hita dada ala niulaot ta hatigoran ubahen na di palua iba na hita tungsian asini rohana do marhiti-hiti padidion pangulagyo tubu dohot marhiti-hiti ton di Purbadia na pay baruhonih. Naung niusehon na itu hita buas marhiti-hiti Yesus Kristus si palua hita asa gabi tigor hita binahin ni asini rohana jala sitean hanguluan sa liling-liling na mangihutton pakirimoni haposad do hatai jala naing magomos hati dakonomui di pangidorohaku asa nasida naung gabi porsia di debata magkapadutton akka ulaw na denggan ima nauli jala nahasea di jolma ido yang go sahakna taha porsiai jala tahati dakodo yahuriyai ima huria na marpanidangion dada hola didirina ale marpanidangion do dohot tuduru ni huriyai ido na niapoan ni si Paulus marhite si Titus mulai siya biddu na parjolo dohot biddu na paduahon taringot tu bohado marpanidangion di tonga-tonga ni huriyai alay di biddu tolu bohama asa haruar muse huriyai marhite panidangion na diduru ni huriyai ala takas taboto huriya na ni hobasan ni si Titus ima halak Kristen na marharoroan siyan halak Kreta. Di biddu sada ayat 12 takasdo di dok si Paulus ia hasomalan ni halak Kreta adong sada nasopola di halomohon ima di dok sa halak panurirang siya tonga-tonga nasida saitong pargagap do halak Kreta akka binatang pamusa parroha butuha akka nalosok hasomalan na hurang denggan nah di hasomalhon halak Kreta ale dunggabi halak Kristen na sida di jo muse asaboy na sida marpanidangion markitiyaha di ayat sada di dok di biddu tolui paingot ma na sida adong sada cerita adong sada tudosan na boy mangurupi hita di tonga-tonga ni jamitaon ninna sada cerita di sada tiki marsigulu ma manang tolu geleng ni sada keluarga laho mamereng marsigudut di arta tiatana ni natorasna dung marujung ngulu natorasna na duway alay di boto tulang nama na marsigulut na tuluon tarsingot tu arta tiatana ni di jo tulang nama nasida di sukun ayahan nama asa di dokma taringot tu arta tiatana ni dungi marpikir matulang na satokin lai iba na tuluar dungi rome ba na tujolo ni bere na natului dibuam ma adong sada bingkay manang nong marisi poto ale ditutup do potoon dohot karotas na botar di dok tulang nai masongonon asa takkas huboto isyo do hamu na marholong di roha di natoras munaon
atong tiok ma dileo tulang nay masada pakku lawang dibere na natului disuruh tulang nay ma bere na natului songonon atong dibalik ni karotas na taron adong dopoto ni natorasmo manang isi hamu nabuy manusuk jonok tu si malolong ni natorasmi tu si man nok pasahat nong gumodang arta tiatanan ni natoras munay ninna dijo masyakangan pitor ditusu ibana ma sian pangaktusyon na ison dora si malolong na inna dungi si jo si nomor 2 songoni matong alay dijo ma si nomor 3 siya puda ni dangulo ibana disukun tulang naiwas dangulo ho ninna dia lu si berenay dangulo tulang laho manigay natorasu ay poto na may ninna tulang nay nang poto pe dang uluaw manigay atong mulo so ulo ko dang arong bili ko artasyat titiat tanon ni ninna tulang nay idok bere na sa puda ni ibita ho tulang alay molo ik manigay natoras sumanang poto na do dang uluaw ninna dungi marpikir man natoras tulang nay sa tokin gabi idok rohana ma diputus suma gabi siya pudanima na macalo arta tiatanon na nagsipasahaton na tininggalhon ni natoras na natuluy at natoras ni natuluy at toktabereng mamarkiti ceritay amanginang bohado hita naong pinaluan ni Kristus bohado huria na pinajongjong ni huriyay bohado huriyay marpanidangiyon tuduro ni huriyay marhitiaha na parjulo didok marroha na uduk manguloy panggonggomi na mga rajay asa uduk kita di rom 10 tulu mulai na sana isaday takas do didok disi uduk mahita tu panggonggomi na marsahala ay takas tawoto sahala siyan debatado napaduahon uhut ringgas tunasa ulaon na dengkan tikki na parpudion ngagudang naong mundur siyan ulaon na dengkan marhitiaha didok sisugudo na mangula na dengkan manang nadiba madok maus holanaw ninna ujung na sumurut di badongan laho mangulahon akka ulaon na dengkan napatuluhon unang ma sihisahidongan manang natokar alay tabereng ma buha mahita mangurupi dong hatta ikos siya pinadodongan jolma yang gosotakas do bebinoto salana ninna dipatihi dungi na mangihut didok naing ma parroha na labok parroha pangaju di saluhut halak tu si Titus do mula na dipasahat si Paulus hataon tu parhalado di tonga-tonga ni Huria do dipasahat hataon alay nuaeng tu sudi halak Kristen dada holan halak Kristen na di kretai alay do halak Kristen nuaeng naung macalo naung dapotan naung diusehon depata todina di tonga-tonga ni parsaoran di tonga-tonga ni Pentakosta naung halaston nok taingot mulai siyan natuari tanggal 8 sa Rodisaderion atong tabereng ma anong nga jumulo hita maday haluaon na pinatupan di tuhata taingo may ala nung nga parjulo hita ta maday na pinaluan ito hata songon ilustrasi nakin nagabi sa pudani dido ibana danguli ibana makaciti natoras nay nang marhiti poto manang diape alanyaha nung nga jumulo di bote ibana isi natoras nay jalan nung nga jumulo di day ibana nadenggan na binahen ni natoras nay dang ulo ibana disi alay dang ala ni sitiano di portibion gabi disi gay imana ulaon nadenggan na pinatupan ni natoras na turpuhon madok tu hita uju lilu hita uju oto hita uju tois hita uju pinarhatuban ni ragam-ragam ni hisap-hisap do sakap-sakap uju taulahon hajahaton dohot late-late uju hagigiyak kita jala masih kosoman disidoro asini rohani tuhata disido tarida paltak habasaon dohot habasaron ni tuhata di palua hita di pai baru hita marhite-hite padidion pangulahyo tubu
dohot marhiti-hiti ton di parbadia na pay baruhoni. Si hol rohata adong hamubaon niya kadongan. Si hol rohata adong hamubaon di tongatongan niya arsak ni portibi na parpulion. Turpuhon madok di tod di parbadia do kuncina. Talowas ma tod di parbadia pay baruhon sude nama sa di nguluta, nama sa di parsaorata, nama sa nang di habang sota di sude na di portibion. Taingot ma tod di do na pay baruhon. Dungi berengot ma gabi marhiti tod di ima, gabi halak na tigor hita, jala siteyan hanguluan sa liling na manghiuton pagkirimota. Dihatindak ko si Paulus do, hata na pinasaha na tusi-tusi, hata na haposad doy, hata na sitong doy. Iwidusada ayat 10 tolu, tido ibana dotong, sitong do panidang yoni, nunga dihatidakon, nunga dipakilalahon si Paulusi, uju ditakup Tuhan Yesus ibana, uju dijo ibana, gabi apostel, gabi naposoni debata, diapoi, dipodai, jala dipaingot ibana si Titus, asa toktong makatidakon, hata ni debata, dihatidakon manang marhiti hinuhitan waing Huriana, gabi Huria, namar panidangiyom mahita, magkapadutton, ulaon, nadenggan. Molidok magkapadutton, berarti dadaholan sahali, manang ditikimada buhita pitor munggil, alai songoni terus, terus dan menerus. Tahapadutton ma akka ulaon nadenggan. Alataboto nung ngaparjulo tadai nadenggan sian tuhata. Margugo mahuriana, margugo mahita halak Kristen nuaeng lahu marpanidangion marhiti-hiti huriai di pasu-pasu tuhata diramoti tuhata mahita nang huriana patupa parange dohot magkapadutton ulaon nadenggan di tonga-tonga ni pamaretta di tonga-tonga niya kaparsaurata na humaliang imanauli jalan haseya di jolma. Amen. Martangi yang mahita pasu-pasu hatam Tuhan nagabigugo dihami asa margugo hami Tuhan laho magkapadutton akka ulaon nadenggan asa tokto ngali Tuhan labok diak kahata jalan berpengajuan di tonga-tongan yakka parsaoran mauliati madiho Tuhan tangiho kami namartangi yang tuho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.